Atur uningayang titiang majeng ring para panuntun, asapunika taler para bendesa adat ring wewidangan Desa Adat Sejebak Jagat Badung, mangdane ngrereh genah malinggih ring genah sane sampun kacumawis. Malih apisan titiang nunas majeng ring para panuntun, punika taler para bendesa adat, mangdane ngrereh genah sane sampun kacumawis. Inggih, suksema. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, titiang nunas uratian duaning sampun pasti kajanten kadi panemaya, acara rahinane mangkin praya kakawitin. Om Swastiastu. Pinih ajeng Bupati Badung, ring galah sane becik puniki kaangganin olih Asisten Pemerintahan dan Kesejahteraan Rakyat Setda Kabupaten Badung, Manggala DPRD Jagat Badung utawi sane ngangganin sane kusumayang titiang, para nayaka praja sajebag jagat Badung sane wangiang titiang, manggala organisasi wanita ring wewidangan jagat Badung sane wangiang titiang, manggala PHDI Jagat Badung, manggala Listibia Jagat Badung, miwah para panureksa sane wangiang titiang, asapunika taler Ida Dane pangrauh sami sane taler wangiang titiang. Malarapan antuk manah suci nirmala, kaping ajeng ngiring ngrastiti bakti majeng ring Ida Hyang Parama Kawi, mogi-mogi acara pamungkah Bulan Bahasa Bali kaping nem ring jagat Badung magenah iriki ring Jaba Pura Lingga Buana, pusat pamerintahan jagat Badung Mangupraja Mandala, rahinane mangkin nemonin rahina Sukra Wage, wuku Wariga, tanggal 2 Februari warsa 2024, sida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Pinaka suksmaning manah riantukan sapangrauh Ida Dane sareng sami, pacang aturang titiang sesolahan Sekar Jepun. Majeng ring pragina, inggih durusang. jagat dita kelangangi. Ida dané para atiti sareng sami, tunas titiang mangda ngadeg. Menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Nguncarang puja pangrastiti. Puja pangrastiti pacang kaenter antuk agama Hindu, manut tikes Amusti Karana. Pangrastiti ngawit. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Sam Gacchadhvam Samvadadhvam Sam vo manumsi. Janatam Dewa Bhagam Yatha Purwe Sam Jnana Upasate. Om Hyang Parama Wisesa. Rasa angayu bagia aturang titiang. Santukan ring galah sane becik puniki, titiang sareng sami mapupul iriki saha kenak tur sadia rahayu. Lamakane prasida ngamargiang acara sepula palihing pamargin Bulan Basa Bali sane kaping nem ring Kabupaten Badung warsane mangkin. Om Hyang Parama Kawi pinaka saksi buana sane micayang pangameruh miwah kawicaksanan. Mogi-mogi acara puniki prasida margi antar, labda karya, sida purna tur sida sidaning don. Saha ngamolihang pikeneh ngwetuang pangaweruh. Pacang anggen mapasang sarga miwah titi panuntun ring para pamilet sami. Ritatkala ngamargiang swadarma, ngajegang seni, sastra, agama, miwah budaya Bali. Om Hyang Widi pinaka panglebur sahananing papa miwah klesa. Mangda ledang Hyang Widi micayang pamarisuda ring titiang sareng sami. Lamakane prasida dados jatma sane paripurna. Malarapan pikayunan sane suci, pageh tur kukuh ngayasayang raga, gumanti prasida antuk titiang sareng sami nglestariang sastra suci, agama Hindu miwah budaya Bali, maka piranti nyujur jagat Badung sane santih lan jagadhita. Om ano bhadrah kratewo yantu wiswatah. Om sidirastu tat astu astu swaha. Om santih, santih, santih. Om. Ida dane para atiti sareng sami durusang mawali malinggih. Inggih, Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, acara pacang kalanturang antuk atur piuning Manggala Dinas Kebudayaan Jagat Badung sane kaangganin olih Kepala Bidang Sejarah Dinas Kebudayaan Jagat Badung. Inggih, durusang. Sadurung titiang wacén atur piuning saking Manggala Karya, utamanipun Bapak Kadis Kebudayaan, titiang nunas agung pangampura, riantukan Bapak Kadis Kebudayaan wénten parikrama mabuat, duaning punika titiang pinaka Kepala Bidang Sejarah sané jagi ngwacén atur piuning. Om Swastiastu. Palungguh Bupati murdaning jagat Badung, utawi sané ngangganin ring rahinané mangkin puniki kaangganin antuk Bapak Asisten Pemerintahan dan Kesra Setda Kabupaten Badung sané mustikayang titiang. Manggala DPRD Kabupaten Badung ring tepengan mangkin kaangganin antuk Ketua Komisi 4 DPRD Kabupaten Badung sané kusumayang titiang. Manggala Dinas Kearsipan dan Perpustakaan Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Manggala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga utawi sané ngangganin sané kusumayang titiang. Manggala Pengelola Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané kusumayang titiang. Manggala Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané kusumayang titiang. Inspektur Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Kepala Kementerian Agama Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané kusumayang titiang. Kepala Bagian Kesra Setda Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Ketua Dharma Wanita Persatuan Kabupaten Badung utawi sané ngangganin sané wangiang titiang. Manggala Widya Sabha Kabupaten Badung sané ring tepengan mangkin kaangganin antuk Sekretaris Widya Sabha Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Bendesa Madya Majelis Desa Adat Kabupaten Badung kasarengin Bendesa Alitan Majelis Desa Adat Kecamatan sajebag jagat Badung sané kusumayang titiang. Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Ketua Listibia Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Para camat utawi sané ngangganin ring sawewengkon Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Angga panuréksa ring sajeroning Wimbakara Bulan Bahasa Bali Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Penyuluh Bahasa Bali Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Angga panuntun ring suang-suang désa adat sawewengkon Kabupaten Badung sané wangiang titiang. Pamekas para pamilet Wimbakara Bulan Bahasa Bali Kabupaten Badung sané tresna sihin titiang. Puja pangastuti lan angayu bagia katur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Betara ring Pura Linggabuana, dumugi asung kerta wara nugraha gumanti parikrama pamungkah Bulan Bahasa Bali kaping 6 warsa 2024 prasida mamargi antar. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, ri sajeroning nyanggra Bulan Bahasa Bali Kabupaten puniki, pacang atur uningayang titiang makudang-kudang parindikan mapaiketan ring pamargin Bulan Bahasa Bali Kabupaten Badung warsané mangkin, sané mabantang Jana Kerti Darma Sadu Nuraga. Kapertama, pinaka tetujon pamargin Bulan Bahasa Baliné puniki inggih punika ngalestariang basa, aksara lan sastra Bali sané wénten ring pustaka-pustaka suci pinaka wit utawi sumber sejarah lan ilmu pengetahuan miwah pinaka akar seni budaya, saha matetujon ngalimbakang tur ngawerdiang basa, aksara lan sastra Bali majeng ring alit-alit, da truna, rauh ring krama lanang istri ring sajebag jagat Badung. Kaping kalih, pinaka dasar pamargin Bulan Bahasa Bali puniki malarapan antuk: Kapertama, Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Tahun 2018 tentang Perlindungan dan Penggunaan Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali serta Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Kaping kalih, Edaran Gubernur Bali Nomor 2 Tahun 2023 tentang Penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali ke-6 Tahun 2024 di Provinsi dan Kabupaten Kota se-Bali. Kaping tiga, Peraturan Daerah Kabupaten Badung Nomor 8 Tahun 2023 tentang Anggaran Pendapatan dan Belanja Daerah Tahun 2024. Ratu ida dané sareng sami sané kusumayang titiang, kaping tiga, pamargin Bulan Bahasa Bali sami kaprabianin antuk APBD Kabupaten Badung warsa 2024, sané makatah 972 yuta domas 27 tali telung atak rupiah. Kaping pat, mungguing Bulan Bahasa Bali kaping 6 warsa 2024 puniki ring jagat Badung kamargiang luiripun. Minakadi kapertama, wénten wimbakara utawi lomba, nyurat aksara Bali tingkat SD, nyurat lontar tingkat SMP, ngwacén lontar sané mayusa 19 rauh 23 warsa, nyatua Bali krama istri, pidarta prajuru adat, saha debat mabasa Bali tingkat SMA dan SMK. Kaping kalih wénten utsawa utawi festival, inggih punika festival ngetik aksara Bali ring komputer utawi laptop. Naler wénten widyatula utawi seminar basa Bali, saha wénten sesolahan utawi panggung apresiasi sastra, minakadi drama gong Ketemu ring Tampaksiring saking Sanggar Seni Mudra Petang, wénten naler drama tari Utara Kanda Kesucian Sang Dewi saking Widya Saba Kabupaten Badung, wénten naler musikalisasi puisi Bali modern saking Komunitas Seni Budang Bading Badung, saha wénten bondres inovatif saking STI Bali lan Celekontong Mas. Kaping lima, naler wénten reka aksara utawi pameran minakadi pameran lontar dan buku-buku basa Bali koleksi Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Naler wénten pameran usada dan pengobatan gratis saking Gotra Pangusada Bali, saha pameran boga saha kerajinan tradisional Bali. Pamargin Bulan Bahasa Bali puniki kamargiang salami limang rahina, ngawit rahinané mangkin, Sukra Wagé, wuku Wariga, tanggal Masehi 2 Februari, kantos Anggara 6 Februari, warsa 2024, magenah iriki ring wewidangan pusat pemerintahan Mangu Praja Mandala. Bupati Murdaning Jagat Badung, sané mustikayang titiang, taler uleman makasami sané dahat tresna sihin titiang. Duta suang-suang désa adat makatah 124 désa adat sané nyarengin pacentokan inggih punika ring aksara nyurat aksara Bali tingkat SD sané kamiletin olih 67 diri. Nyurat lontar tingkat SMP nika 43 diri. Ngwacén lontar kamiletin antuk 38 diri. Lomba nyatua Bali krama istri kamiletin antuk 51 diri. Lomba debat mabasa Bali tingkat SMA, SMK kamiletin antuk sia sekolah utawi kamiletin antuk 27 diri. Pidarta prajuru adat kamiletin antuk 15 diri. Dadosnyané yéning gebongang titiang mungguing pamilet pacentokan makasami makuéhnyané 241 diri. Tios ring pacentokan utawi lomba inucap naler wénten seminar basa Bali sané kamiletin olih 69 diri, saha festival ngetik aksara Bali ring laptop utawi komputer sané kamiletin olih 42 diri. Dadosnyané yéning gebogan titiang, pamilet makasami makatah 355 diri. Pamilet sané ngamolihang jayanti kapertama utawi adi jayanti ring suang-suang wimbakara, pastika pinaka duta Kabupatén Badung ring wimbakara tingkat Propinsi Bali sané jagi kamargiang ring tanggal 19 rauh ka 20 Fébruari sané jagi rauh. Inggih wantah kadi asapunika samatra atur titiang, selanturnyané titiang nunas majeng ring Bapak Bupati Murdaning Jagat Badung utawi Bapak Asistén ring galahé mangkin, lédang mapaica sambrama wacana lan piteket mangdané wénten anggén titiang titi pangancan ri sajeroning ngamargiang Bulan Bahasa Bali ring Kabupatén Badung warsa 2024 puniki. Mawastu sida ngulati Kabupatén Badung santi lan jagadhita sané madasar antuk sastra-sastra agama. Taler titiang nunas mangda lédang mungkah Bulan Bahasa Bali Kabupatén Badung warsa 2024 puniki. Inggih wantah kadi asapunika atur piuning titiang, menawi ta wénten sané tan manut ring arsa, titiang nunas agung rena pangampura. Maka wasananing atur, titiang aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, acara kalanturang antuk sembrama wecana Bupati Murdaning Jagat Badung, ring galah sané becik puniki kaangganin olih Asisten Pemerintahan dan Kesejahteraan Rakyat Setda Kabupaten Badung, sapisanan mungkah Bulan Bahasa Bali kaping 6, warsa 2024 ring Jagat Badung, antuk nyuarayang kempur. Inggih, durusang. Para uleman lan atiti sinamian. Pinih riin atur uning titiang majeng ring para uleman lan atiti sinamian. Ampura puniki manggala utawi palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung, nénten prasida ngrauhin parikrama ring becik puniki. Duaning wénten parikrama sané mabuat pisan. Dadosnyané titiang pinaka pangayah asisten pemerintahan lan kesra, kajudi ring galah parikrama sané mangkin puniki. Salanturnyané, lugrayang titiang wacén sembrama wecana saking Palungguh Bupati Murdaning Jagat Badung. Om Swastiastu. Manggala DPRD Jagat Badung sané kasumayang titiang, ring galah becik puniki kaangganin olih Ketua Komisi 4 DPRD Jagat Badung, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung sané kasumayang titiang, ring galah becik puniki kaangganin olih Kabid Sejarah, manggala perangkat daerah ring wewidangan Jagat Badung sané kasumayang titiang, Kepala Kementerian Agama Kabupaten Badung sané kasumayang titiang, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Badung sané kasumayang titiang, Ketua Gatriwara Kabupaten Badung sané kasumayang titiang, Ketua Dharma Wanita Persatuan Kabupaten Badung sané kasumayang titiang, Ketua Widya Saba Kabupaten Badung sané kasumayang titiang, Bendesa Adat Jagat Badung sané kasumayang titiang, para uleman lan atiti sinamian, nénten prasida titiang nyarca siki kalih sané wangi titiang, terus baktinin titiang. Ida dané sareng sinamian sané wangiang titiang. Dahat angayu-bagia manah titiang rahina mangkin. Wit sangkaning asung kerta waranugrahan Ida Hyang Widi Wasa, Ida Betara Betari sané maprayangan iriki ring Pura Lingga Buana, wewidangan pusat pemerintahan Mangku Praja Mandala Kabupaten Badung, titiang prasida mapupul masikian pangarsa jaga ngamargiang Bulan Bahasa Bali Kabupaten Badung sané kaping 6, warsa 2024 utawi 2024. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Pinaka guru wisésa titiang rumasa angayu bagia saha gargita ring manah duaning pidabdab Bulan Basa Baliné puniki nyinahang silih tunggil pamikukuh lan utsaha nglestariang basa aksara lan sastra Baliné. Riantukan bahasa aksara lan sastra Bali punika sumber sejarah lan ilmu pengetahuan naler pinaka akah sajeroning adat, agama, seni, lan budaya Baliné, napi malih agama Hindu pinaka jiwa pramana budaya Baliné. Bahasa aksara lan sastra Bali, utamanipun ring sastra-sastra agama Hinduné, sagadi sané sampun kawikanin wiakti pinaka sesuluh ring kauripan kramané. Duaning punika, basa aksara lan sastra Bali patut kaupapira saha katelebin ring kauripan krama Bali. Nénten wantah ring para panglingsiré, nanging taler antuk alit-alité miwah para anom-anom makasami. Ring aab jagaté mangkin puniki sané kabaos aor tan pawates, dahat mabuat lan utama pisan pamargin Bulan Basa Bali puniki jaga kaanggén galah miwah genah Ida dané makasami matemu lan nyinahang angga pinaka duta pelestari budaya. Tur susatya nindihin kawerdian kasusastraan, utaminipun basa aksara lan sastra Bali. Pinaka guru wisésa titiang ngutamayang pisan indik wewangunan seni budaya daerah sané kajunjung antuk Ida dané krama makasami. Puniki dadosang titiang prioritas utama pro culture. Pidabdab punika makasami matetujon ngulati jagat santi lan landuh nyujur kajagaditan. Duaning sastra punika suluh ikang praba, mangdané sayuwakti prasida katelebin saha kalaksanayang ring sajeroning kauripan, ngruruh panuntun urip saha sinar. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Kawéntenan Bulan Basa Bali puniki pinaka cihna bakti ring jagat Badung kramané. Prasida ngardi imbang pantaraning pawangunan sekala miwah niskala. Dumugi malarapan Bulan Basa Bali puniki prasida ngawerdiang basa aksara lan sastra Bali, tur ngukuhang pamargin darma agama lan darma negara ring jagat Badung. Matunggilan pangarsa jagi ngulati jagat Badung sané santi jagadita. Nénten lali titiang ngaturang suksmaning manah ring Ida dané makasami, pamakasnyané ring para pamilet lan panuntun ring sajeroné Bulan Basa Bali Jagat Badung warsa 2024 puniki. Duaning prasida iring titiang sareng-sareng ngupapira saha nglimbakang basa aksara lan sastra Bali pinaka basa ibu sané mikukuhin adat, agama, seni, lan budaya druéné, tur mabukti prasida ngardi jagat Badung dados tetujon wisata sané mapramana agama Hindu. Rahina mangkin Sukra Wagé wuku Wariga tanggal 2 Februari warsa 2024, Titiang Bupati Badung malarapan antuk pangastuti. Om Awighnamastu Namo Sidham. Mungkah Bulan Basa Bali Jagat Badung kaping 6 warsa 2024. Wantah sapunika mungguing sambrama wacana titiang, dumogi wit sangkaning ngamargiang Bulan Basa Bali puniki, bahasa, aksara lan sastra Bali prasida ajeg lan iraga prasida mulat sarira. Tur Ida Hyang Widhi Wasa setata asung kerta wara nugraha, lamakana sida suda labda karya saha sinanding don sahananing pangaptinne. Pinaka wasanane atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santih, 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 Om. Bupati Badung, Nyoman Giri Prasa, cap lan tanda tangan. Suksma. Pamungkah Bulan Bahasa Bali kaping 6 antuk nyuarayang gong. Tunas titiang mangda kaajeng, manggala DPRD utawi sane ngangganin, miwah manggala Dinas Kebudayaan Jagat Badung utawi sane ngangganin. Cek. Inggih, Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, sane mangkin acara pacang kalanturang antuk panglila cita saking STI Bali. Inggih, durusang. Om Swastiastu. Ayo, Kucita Dewi. Ayo. Ayo, set. Asik. Ya, ya, eh. Angkat, Bro. Mani-mani cara beli mula bebeki, kemu mai ngobrol janji setengah sakit hati. Asik. Tiang sing percaya beli, tiang jegeg cara dedari, nak muani ngalih di sisi. Adi jegeg, jegeg Kucita Dewi, jegeg cara dedari, nanging bas lebihan munyi. Mai jani malali, kono wasane sepi ngajak beli saling sumi. Asik. Beli bagus, tiang kewah anggon kurenan, tiang liu ngelah geginan. Asik. Bilang wai tiang manting jungklang-jungkling, lalang gliling tunggang tungging. Kanti beli. Kucit jegeg, beli cager anggon kurenan, dekucit sumandang saya. Kanti rasa gelar gelur beli ngelebur gasar kusur dadi kasur kanti babak belur. Urusan nganggur, urusan beduur. Apa buin urusan leluhur? Di leluhur, Beli. Urusan kasur. Kén to? Nyongcong sumur di kasur beli paling manjur. Beli apa iki? Pinang beli kang Tanjung kamar gisi. Oh, adi lautang jani beli suba makita gati. Udiang, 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 udiang. Tenimpuk muan adi. Ujit ngidang buka kedis sesapi beli ngintip uling duri cit adine kemo mai. Kadi rasa mengipi laksanane ngajak ujit tugas ipi saling sungki. Pecah kena cepongan mula liu nak ngorahang bagus pecah mekeplung. Abinane nyalantara kemerca pada. Mitis dewek pekane. Asik. Yen pekak enyak nuturang nanging da orang-orang. Jangan pekak mekacakan. Ahe. Dan bina buah-buahan magancet magandung ganti sepan ngicipin. Ganti sepan nyicipin egal-egal. Oh, Mak Dayu ah. Sangat luar biasa. Aget Dayu ngaba nasi kotak. Apa? Engken. Yen ngaba kopi sing perlu ngaduk, ken. Adik, elok. Yen ya hanget, yen gula, yen kopi, orin majalan, mantas ke di tujuan, madadi besik, dok lontang, lonteng, lontang, lonteng. Ulian getaran, me lemu. Itu mencirikan bahwa pegawai di, apa, di Puspem Badung totona landuh hidup. Betul. Nawang. Semua sejahtera. Sejahtera, artinya totona apa kaden, Kak? Jani momen-momen yang sangat luar biasa nih. Keken to. Yen suba lomba-lomba cara kene peserta cang nawang perasaane. Keken. Duk, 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 dak, duk, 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 dak, duk, duk, sing ya cara musik ya jantungnya. Pas. Kenapa? Karena cang beberapa tahun lalu nih cang mengalami di fase ini. Jadi memang lomba apa ya, Melu? Bareng, Nyai. Meh, bungut. Iya. Sweet 17 years old waktu itu. Again. 17 tahun waktu itu umur saya, saya mengikuti lomba pang Kak nawang. Lomba apa? Lomba apa, Nyai? Lema Badung, pidan nih sekonden nganten jak Negarawa. Eh, kija nih nganten? Sekonden kampeh ke Negarawa warga Badung. I'm from Legian, Kuta. Oh, Kuta. Kuta. Cara nak nyesel, Nyai. Cang sing nyesel, cang sing. Pesuang di monitor deh, Pak, sing dingeh. Cang sing nyesel, sing nganten jak Li, bahkan cang bangga nganten jak Li, Li. Oh, iya. Uling ne ditu, uling banjar ne sepi, PKK ne sepi, mara cang nganten kemo rame tadin. Ah, rame kaden mayegan, Nyai, ajak cang. Nyai mapeto kene, Pak, Pak, kene, wah, tolong, tolong, tolong. Sep. Apa? Semenjak yo nganten jak ci liu tetangga ci mekaangan. Ken, ken. Ne delod umah ci tu celeng ne beling tu yo liwat matengkem keguguran celeng ne. Ulian munyin ne, Bo. Dekak, dekak ngawak nah. Engken. Pidan cang di Badung toton bungan desa. Ya apa, Nyi? Bungan desa adat Legian, cang. Nyi, macam-macam. Jangan salah. Di negara apa nih? Orain, orain. Bunga nih. Bunga. Bungan lading nih. Bungan lading. Ngawur. Eh, cang nak mabekal borin pidan cang milu lomba mesatua man. Cang mewakil tiap tahun cang milu, Mang Olo. Eh, gitu. Lomba mesatua cang milu pidan. Lomba satua, Nyai, nomor kuda, Nyai? Juara satu, Li. Juara satu. Berarti dua, Nyai, man juara satu. Eh, gitu. Ngortang pisaga ben sih. Eh, sorry, cang mak sing magaé kéto. Pidan cang milu mi mémén cang bo, asal be cang milu lomba mémén cang sibuk. Eh, gitu. Jam 7 pang be di Puspem. Benar. Jam 5 cang be mapayas ke salon. Mémén cang uling ibi be menék sanggah cucuk, coba pikir tuh. Yo ngereh mémén nih. Ya, mara yo duduk sanggah cucuk. Ngaturan apa dan daging pang man gin koné cang juara kayang toton. Oh, begitu? Ngatur pejabat. Ih, jak runtak itu keken yén cang mara menék gin be mesriang bulu kalong ah. Saat toton cang mesatua Bali engké kadén sing cara jani liu kamera di mana-mana pidan nak tenget cang milu lomba tuh. Ih, jak misi ngoyong di kamar. Misi magenep, bungutné merajah. Ati belah-belah bungut Nyai. Ulian merajah. Lomba mesatua. Jeneng lia cang mara pesu be kengken yén cara nak nganten mesekap kan. Cang mesekap be malu. Pengkap pangkanti nasak mara ya wa dadi pesu. Oh, berarti né nyai nasak né. Adi kata? Ah, kéné berat di bungut nyai. Jenang lia. Mara pesu nak lén nang srét gitu. Ning ning nang ning nang ning nang ning nang gitu. Kékén ya, kékén. Makenyem cang. Oh, bukan. Duh, nyai, majalan nyai kéné cara nak jit bucul nyai. Li, nak mula kéto pajalan nak nawang Li. Oh, kéné mara pesu srét gitu. Ngencah busul nyai. Kéné. Li teton. Ai. Nak mula kéto lo, nak masak dua, nak mula misi gerak. Bukan hanya nilai. Cara iya. Daripada anu ya suara aja, cara majalan. Cara majalan. Ah, sing cara iya, Mas. Nyai, nyai jumah lomba satua kéné nyai. I anu kéné no. Sing lomba satua, itu bagian dari lomba itu, Li. Itu yén iraga masatua to ekspresi yang ditonjolkan. Patut Om Swastiastu. Matur suksma antuk galah sané sampun katiba ring pasikian titiang. Sané mangkin, oh, nelik apa mata? Oh. Sané mangkin. Menjiwai, menjiwai. Menjiwai tali sané mangkin. Bila perlu ada dewan juri jelék, sané mangkin. Tuh, alih dewan juri. Pas nak konyang mulih jelék yo. Adi ya? Madidian ya, nak. Pas sing mulih-mulih. Ya. Apa satuannya? Apa satuannya? Yes, sané mangkin titiang jagi makta satua. Bona. Ngaba satua, Nyai? Satua puniki boya ja nénten tios, sané majudul I Jelék lan I Jegég. Oh, jelék jak jegég. Cara sepatuh, cara di iya nané to, duung-duung mas jak anu to. Apa kéto? Misi magending cang di satua to, nu. Kéngkén. Wénten tuturan satua. Ai, adéng-adéng. Nak menjiwai, nawang Li. Yén ada juri to jantungan, kok keset-keset kéné. Bisa ada apa juri mengapresiasi. Apa kéto? Wong nénén mara pertama apa kéto, mara nénén wénten. Langsung bener liaé to, Lis. Apa kéto? Apa nilai mencoret ada, Nyai? Men wénten tuturan satua. I Jegég tekén I Jelék. Oh, satua né, satua. Jegég jak I Jelék, satua né. Satua né. Satua. Sini ngoyong. Nah, satua, satua, tapi lima nyai mai, lima nyai. Nak sing merasa Li ngoyong itu. Ci penonton ceritané, ci penonton. I Jegég niki anak sugih sing kuangan apa. Benar. Yén kéngkén kadén unduk matemu ipun di jalan sareng I Jelék. Oh, temu jak I Jelék. Sedeng sedih nika I Jegég ditu siksikan. Itu cuma. Gitu. Oyong. Nyai cara cicing tablik montor, Nyai. Nak ngeling to nawang Li. Begitu? Kéngkén kadén unduk di sagatné ya ngeling nika I Jegég. Teka I Jelék nyamperin. Oh, ini jelék. Nyai sing kéto. Rauh Sang Arjuna. Ya sagatné kéto ngomong ya I Jelék. Engkén ya. Nih, Iluh Jegég, ngudiang Iluh sedih. Kéto ya I Jelék ngomong. Masaut ya né Jegég. Engkén ya. Li, li, li. Lila, lilu, lila, dideng. Nyai, makita ngelamun. Tiang nak ngalih umah, tiang kala sing tepuk, tiang jalan umah beli. Yén ngidang beli ngateh tiang mulih, ateh tiang mulih nggih beli. Yén kayun beli ngateh tiang mulih, tiang misadia dadi kurenan beliné. Ah, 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 kéto ngeling ya. Telah waktunya, telah. Telah, Nyai sing lolos, Nyai. Adi kéto. Yih, tak ada lanjutané. Penonton ajak siu. Hah? Duang tali basangé gedeg. Melentet satwa, Nyai. Nak masaut jani. Misi nyatua, misi nyelek-nyelekang timpal, Nyai. Nak kéto satuan cang dingeh nak jani. Bekéto masaut ya I Jelék. Inggih. Mapan tiang kari truna. Suba pasti tusing maan tiang anak Luh Jegég buka Iluh. Oh, kéto né I Jelék masaut. Sané mangkin tiang ngateh Iluh mulih mrika. Oh. Kéwala ada nyén pelih pangidih tiang besik kén belina. Engkén. Disubané raga makurenan apang tusing pelih besik ento dadi siu Li. Adi cara gendingan. Nyai. Nggak ajan. Nak magending. Oh, né ceritané tengah alas. Tengah alas. Pantes I Jelék kangwang. Ya kan, ya. Iya kan muani sih. Wih, tapi gento nak ada kuluk di samping I Jelék. Kéné ya. Oh. Oh. Ada kéto? Sing cocok maksudnya. Kadang ngingotang lomba, Kak, nak taén zaman dulu dadi apa adané, presenter bahasa Bali. Boy. Iya, karena raga bahasa Bali itu adalah bahasa ibu, kita harus lestarikan. Engkén to? Nu zamané Pak Gubernur Oka Ladeh. Oh. Kéngkén Ladeh. Orina cang maca berita. Bapak Gubernur Bali Ida Bagus Oka ngelaksanang sangkep metekep ring Hotel Nusa Dua. Sangkep Adi apa cara metekep? Siap, Adi, metekep. Rapat tertutup, kéngkén sih. Oh. Oke. Bahasané sangkep metekep. Sangkep metekep bahasa Bali nih. Yang halo-halo kéto ya. Ida Bagus Oka sangkep mablularan. Engkén maksudnya di lapangan terbuka. Cengeng. Ada biyen, nu zamané cross. Hah? Joni Pranata, nawang ci Joni Pranata? Tawang, pemain cross, ao. Joni Pranata runtuh di sirkuit Padang Galak, nganggé untu siki kekantosin untu kalih. Oh. Apa tuh maksudnya? Ki pekak titiangé. Tawang ci untu siki kekantosin untu kalih. Ah? Uling gigi satu ke gigi dua, ulung kéto artiné. Coba bahasa Bali nih. Bahasa Bali nih. Nak bora, nak bahasa Bali itu nak tenget, nawang. Tenget saja. Tenget bahasa Bali itu. Bahasa dan sastra itu adalah apa adané dasar iraga. Dasar iraga. Oh, makanya kan ada nak ngorang. Akar budaya raga. Makanya paling kaya sekali bahasa Bali ketimbang bahasa yang lain. Adi ya? Coba yén bahasa Inggris. Iraga di Bali ngorang ané madan nasi. Nasi. Nasi ada yén kaput ke apa? Kulit tipat, tipat adané. Tipat adané. Ada misi plastik lontong adané. Lontong. Enceh bendik bubuh adané. Kanti pengit entip adané. Oh. Yén di luar negeri nasi cuma besik rice. Rice. Biarpun makaput ban apa. Makaput mau apa, bubuh aja rice. Rice. Oh, dan yang paling unik bahasa Bali, bahasa yang lain tidak punya. Bahasa Indonesia sing ada, bahasa Inggris sing ada. Nenggel. Wih. Nenggel, coba. Nenggel apa bahasa Indonesia nenggel? Hampir jatuh. Das ulung bahasa Bali nih. Oh, itu sing ngalah, itulah keunikan daripada bahasa ibu, bahasa daerah. Oh. Makanya jadi pemerintah membuat bulan bahasa kéngkén tuh. Tujuannya itu adalah melestarikan dari kearifan lokal yang kita miliki. Oke. Karena Bali sudah menjadi contoh satu-satunya di Indonesia di sekolah maan pelajaran bahasa Bali. Patuh kén pregina masih harus bahasa Bali. Bahasa Bali. Oh, nah Bali. Makanya Kak cang taén nuturin cang. Oke. Dan cang dugan cenik-cenik totonan nak saya cang tutur jak Kak cang. Oke, gending cang bang jak Kak cang. Oke. Oh, kéné ya Kak cang orang. Tua-tua nengorahang. Nah, panglingsir, panglingsiré sané bicara. Ah, né ngraosang. Sané ngraosang. Melajah sastra uling cenik. Uling cenik, guru patut melajah. Uling cenik mapan, mapan di cenik otaké mangan. Bahasa Jawa. Tusing dadi entuk engsapang. Oh. Sing dadi raga ngengsapang to. Saja, saja. Mapan ento anggon idup. Oh, nak anggon idup. Bekal idup iraga di Mercapada. Idup koné toton nawang Kak apang dadi jatma maguna. Kanti kelek nyén nawang sukses raga mayadnya. Oh, gunane Bang Raga nemu madan kesuksesan. Nak di yadnya toton konyang nak nganggo sastra nyén tutut. Makane sastra utama sing pelih mesti Kak Kumpi cang uli Belanda nyatuang. Kéngkén. Cang raga sing percaya. Ai, uling Belanda, awak uling Kerobokan tuh Belanda. Kak Kumpi ngoyong di Belanda. Ah, kéngkén, kéngkén. Tuh cucune sih Pak Alit negak itu toh. Kéngkén, kéngkén, koné. Kéné ya. Ning, ning Made, ning, ning Mangolo. Ingat, agama itu membuat hidup Anda terarah. Agama membuat ilmu atau sastra membuat hidupmu mudah. Mudah. Betul. Seni membuat hidupmu indah. Indah. Tuh. Makanya sok pernah patuh secara pesan Kak ya, pesan. Pernah, pernah, yang kan? Sastra raga majalan anggo mayadnya nyujur widi, anggo ngalih gaé. Berarti konsepnya ambo Satyam Siwam Sundaram. Betul. Tuh, konsep, kan, makanya totonan yén cang, totonan nak demen ada bulan bahasa cara jani nenen ini untuk apa namanya, generasi-generasi muda totonan agar dia tidak lupa dengan sastra Bali. Dengan bahasa ibu. Amun ada lomba nyurat aksara Bali. Kéngkén carané raga boleh. Sali. Kéngkén yén pidan raga yén bercinta kan nganggon surat, nganggon huruf Latin. Yén jani ngidang bin harus surat basa Bali. Tunangné pang nengeng kéné sing ngerti apa. Kéngkén yo diputus raga apa éngkénan. Nggih, makané sing bisa maca. Sing bisa maca. Makané wong ngeling malunan. Li, betok kéto. Bahasa Bali itu sudah diresmikan dunia loh. Buktinya dengan adanya provider yang bisa mentranslate bahasa ke bahasa Bali. Woi. Alih kan di Google kan? Om apa dan selamat malam. Bahasa Bali kita asal bo langsung kéné. Ngena. Oh, nah di HP itu. Iya. Ci bisa, Ci. Sing. Cah, ngorain timpal, cai. Sing, nah, aja ada gitu. Karo dua. Wéh, to nak dua kadané Mang Olo ngorain nawang Li. Yén ia sing nawang, ia ngorain timpal. Artiné nyén nawang timpal nyak melajah timpal ia dua, ia metakon. Li jak demen ja Li kéto, mula Li asal orahin cang melajah Li pasti kéto. Li makanya sing saya kan ngajak cang Li, sing demen ngajak ia coba Mang Olo pikir. Siap. Ya, lu kan rencana kéto. Yo, yo nak kurang melajah. Yang bagi saya itulah ilmu itu bisa didapat di mana saja. Betul. Cang ibi sik kuluk cang nguruk bahasa. Né? Kuluk. Iya. Kéngkén. Bah kuluk tong lah bahasa khusus. Kéngkén. Umpama yén seni kono atau tong lembang kéné yo. Ada liak lewat. Woi. Kayang kuluk ci nawang. Oh, apa artiné? Ada roh penampakan teko. Penampakan. Oh, berarti ini sisian kuluk. Oh, yén kéto, yén kéto ada roh penampakan. Yén ada kuluk nepuk timpal bajang. Hah? Kéngkén to. Kéngkén artiné. Kéngkén to. Cang nawang to. Kéngkén. Kuluk makita. Ada, bo. Ada, Ben. Ada, Ben. Sing kuluk. Kéngkén to. Ambulan. Tawang ci to. Apa? Ya, kéngkén to. Kuluk jepit pintu. Nah, itulah ilmu. Li, Li mula, muani-muaniné mula duek, ia bisa ngartiang perasaan kuluk, kalau sing bisa ngartiang perasaan kurenan. Nah, kesalahan. Ya, jak kuluk, jak kuluk, nggih, kek, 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 nawang, ya, ada kuluk konden ngamah, ngita kuluk konden ngamah. Hah? Coba yén cang gelo-gelo, cang gelo-gelo, kanti tolih cang sing nang ajak ke dokter sing, nah, engkén to, gelem? Seruan. Obat nih, Bang. Gelem? Obat nih, Bang. Oh, monto kan, nah. Yén kuluk. Kéngkén men sipat nyai jelék kangkén kuluk sing ngerti, cang. Kéngkén. Yén kuluk ngelah perasaané sing ngelah. Sing, oh. Kéngkén, kéngkén modal. Oh, ci koné ngubuh kuluk masih jumah. Benar, kuluk to ngubuh kuluk telu, ketelu berag-berag kuluké. Adi, yo. Kéngkén. Sing ngamah-ngamah. Ulian engkén. Ulian sing juari. Engkén. Bang ngamah mapeto yo kali jani ngamah kan sebagai kuluk kan lah ya. Kéné yo ngamah-ngamah. Ané besik sing kuat. Engkén. Engkén. Bunuh diri kuluk. Ulian sing kuat. Sing kuat. Ngentungang iba. Pantes kuluk ciné nomor 2 to. Kéngkén. Dag-dag majalan. Asam lambung niku. Terus apa? Kuluk asam lambung. Ané ben sik, kuluk ané lo to. Kanker rahim. Apa kok kanker? Kena. Ya, sang gue. Ya, usah lu bobohan ya. Kan ke kuluk né perhatiané. Coba cang, ah. Pidan dugan metunangan aéng cang milah ajak melali ke restoran. Sekancan makanané mewah-mewah cang beliang jak ya. Mula kéto nak sayang adané. Bedik kéné ané makan, makan apa aja boleh pesan. Coba jani cang pemekuran jak ya. Paling banter cang beliang lalapan lélé. To ben lélé to cenik ben lélé né magoreng ben medom beli besik dom jak dua. Cang tengok né ya awak coba pikir to. Tengok né. Ya letak ya sayang ajak cang. Tak tengok né cang bangun né misi né sén ya awak né. Min sada apa to kriut kéto lélé né. Sing cara melali sok kak gaul lah. Sok kak gaul lah gemuh cang banga urutan nawang lia. Ben gedé-gedé ben urut kak ya kak ya. Gempok ben nawang. Jani sing numpuk eh. Bo dadi urutan asap. Kisut cek. Yén kisut mané jak bejak nasné ya. Ora luung jaan urutan ya. Nyai pagelah anak lén mula demen nyai. Siap, yén malih mulih cang kucita nawang. Apa? Bang cang menu istimewa mesti. Apa tuh? Terong balado. Wih. Yang dibakar. Poléng-poléng warnané. Wéh, terong mangolo lén-lén warnané nawang li bak beraneka ragam li. Poléng-poléng secara toké. Oh, toké nak mapanggang, kadang kan mesti yo bekas-bekas li sing nawang sing cara li. Nah, kayangné ganti. Apa? Suud lélé. Apa? Payo. Pang greget-greget ya. Pahit. Tesé demen payo, tesé demen payo. Pang lebih merasa, Nyai. Sing, sing, tesé demen, tesé demen. Coba ngorang ajak ya, Kak. Orang né tiap semang teton ya. Né agat ngigal ke puspom né. Bener. Mana sih minyak ini? Man. Yén nasi kan bo pasti ané sing tawang kan suud né. Kudang jam yo raga man né. Sing nak. Man. Tuh, cing, man, cang kenu simpen cang jajo senek aja tuh. Di kantong aja. Mana sih meja jadi ya? Au, au. Pang kak nawang nah, nuju sing ngigel tuh nak tersiksa cang nawang kak. Cara lagune kene tuh. Sebet yen ingetang, sakit yen tuturang. Nah. Undukne tepukin tiang. Tiang ngajak beli makurana. Kengken. Pasti betain mauyutan. Biasa. Cara meong ngajak cicing. Jani mamusuh, ben mani matimpal. Sambil cang ngembah kene baju ditu nuang ngeling becang nuang kak. Yen ada ngiriang, yen ada ngomongang, da basangat sebatangan. Hah? Engken itu. Ngejak paku. Ngae iraga mamanas, apa? Ngemasin raga mapalasan. Pelih besik dadi siu. Ulian munyi raga uug di kalangan. Masaut ya, masaut namane. Engken. Dusing ya makejang lo, anake muani beleng. Dini ditu mamitra ne orahang ilo. Dusing ya makejang lo, anake muani beleng. Lemahne makuli, petengné malali, anggon ngilangang inguh ati. Lima payas jani tusing buat tiang. Men nyén, nyén. Lima baju rapi tusing buat tiang. Beli bagus jani tusing gelah tiang. Men nyén. Beli malengis mi. Ada dadong ngantos di sisi. Dadong? Dadong, dadong, kene ngalih lili. Dija ko ngasep lakone, dija ko ngasep lakone, to, to, ne cang beleng, ne cang beleng, ne keto ya dadong, dadong, to. Dadong, dadong, duka beli ngajak. Ngai, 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 ngai. Nyasap, nyasap. Apa nyasap? Ada nyasap. Apa lagu, lagu apa? Nyesel. Oh, nyesel. Nyesel. Paling cik. Kada nyasap. Madaya, sing madaya. Keto nyena, ha? Sing dadi nawang, Li. Jani kene nae, iraga tuh sing dadi, ci makurenan, apalagi ngorang jelek di muka umum, sing dadi. Sing dadi. Iraga disaksikan sekala keni sekala, lan jani iraga berpasangan sing dadi saling harus sayang. Mencari kekurangan. Benar. Melainkan iraga saling mengisi kekurangan. Jani Li ngajak cang kan suba ngelah ada ane keturunan, ngelah panak-panak. Kengken carane manipuan pangidang nenen cara generasi jani nenen. Tuh, iwas nyurat aksara Bali. Ajen jani panak nawang, Li. Nyurat aksara Bali, nyurat aksara Bali. Jan main gadget, gen urene gadget bedek-bedek menang ngeling panak wer bang li ape. Yen dot si biyen melajin magamo to ditu ada pameran buku dan lontar. Ditu pelajin raga sastra. Biasa yen cang kemo, tongos lontar, neked ditu sebet cang. Adio. Maco sing bisa. Yen sedok basang lia kemo laku UMKM Badung. UMKM Badung sudah disediakan. Umpama yen ci ungkep, dini manjus ci telagone ada dini. Jadi kan intine raga jadi sei Bali ikut mendukung dan mensupport adanya Bulan Bahasa Bali cara jani ini. Pang lestari ajak bahasa Bali saja. Makanya dalam konsep Bulan Bahasa ini tetap kita tanamkan pada generasi muda dan bagi kita terutamanya, betul, yang disebut dalam sastra menyebutkan tan ana mitra angluwihaken wara guna maluhur. Tidak ada teman yang paling mulia kecuali ilmu pengetahuan. Pengetahuan. Nah, pas. Tuh, Bu Guru cang ba ditu tuh di depan. Oh, tono dah. Oh. Tuh yang menjadikan saya sampai saat ini nggih. Nak jakti, Bu, tiang bisa magending mageguritan nika sampun gurun tiang. Meli sing percaya ya, sing percaya li ngajak cang bisa magending. Bu Guru sudah ada di sana. Oh. Yang aling-aling guru sing ada. Gurunya. Iya. Guru Ketut. Guru Ketut. Di rong telu wong linggih. Iya, ngaé-ngaé. Jadi kéné nah, cutetné raga dini kan ikut serta juga dalam pembukaan bulan bahasa. Semoga yang juara nanti tetap melanjutkan kreativitasnya, yang tidak mendapatkan juara nanti tetap berusaha, terus berusaha belajar dan belajar. Sing dadi suud-suud melajah. Iya, né jani néné kan nak lomba. Semoga peserta lomba niki menampilkan yang terbaik. Artinya né lomba jani né sudah yang terbaik, dipilih menjadi yang lebih baik. Kan gitu nih sebenarnya nih calon-calon néné nak sudah yang terbaik yang akan dilombakan. Lomba jangan seolah-olah raga lomba tuh ngalih juara. Iya. Tapi ngalih juari malu. Gitu. Oh, juari. Yén sebut juari pasti kal juara. Juara, ya betul. Oh, gitu. Begitu jadi kan néné néné nah. Saya yang makejang. Ya. Galahé. Persembahan terakhir. Ya, dari saya makejang. Saya makejang. Karena para undangan juga akan ikut menyapa para lomba begitu. Peserta lomba. Peserta lomba. Ayo tarik. Ya, persembahan terakhir kita saya yang makejang. Asik, mari kita berdendang bersama di hari yang sangat berbahagia. Sabilang wai bengong padidi. Apa? Mangenehang anak muani. Tusing madaya. Apa? Ketemu beli. Muani-muani playboy. Saking di Jawi kula ke Bali. Nepuk wong wedok lebihan munyi. Goban adine koyok memedi nanging bodine seksi. Ai ngindang sawai-wai, kenehe uyang tusing mesari. Yapin tiang lebihan munyi. Apa? Tiang goyang blih gugut jari. Uyah sero maimbuh nasi. Dagang tuak iya ai ai. Mula saja bodi adi seksi. Ngidang ae bli wik wik wik. Ya sigit ya adi. Yen yo sing nampi. Beli dini siap dadi pengganti ngelah beli suba mabukti. Cara dagangan tingkat tinggi. Pegak masih keto, tusing kain loyo. Ulian pegak demenane makelo-kelo. Uli bajang kanti mamago. Ane kengken dogen pegak kanggo. Asik. Astungkara Ida Hyang Widi ngicenin ku cita rahayu. Salantang tuwuh ku cita, leger nyayangin ku ngesep mangulung kagau. Gung Asep sayang ku cita. Kagau sayang ku cita. Mangulu sayang ku cita. Ku cita sayang bekerja. Inggih, para sedulurku kabeh, nika wau kula saking STI Bali, ritatkala wénten atur kula sané iwang, kula nenes geng rena pangampura. Sané kaping untat, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, risampun wusan nyaksiang panglila cita iwau, sané mangkin acara pacang kalanturang antuk pamargin wimbakara Bulan Bahasa Bali kaping nem ring jagat Badung. Risampun puput wimbakarané punika, macihna puput sampun acara rahinané mangkin. Matur suksma antuk pangrauh Ida Dané sareng sami, maka wesananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.